Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milieu lazournen pour sa Zedi le 12 Mars. Dan nouvel apremidi, Sesel in ganny ofisyelman enformen ki son dosye kandidatir pour Mission Ruins of Frenchtown in ganny teknikman konplete e anrezistre pour evalyasyon konformeman avek prosedir Konvansyon Patrimwann Mondyal. Lasanble i vot an faver bidze pour Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman. Trwa endividi i donn levidans an piblik devan Komisyon Lanket lo sa proze lotel Assomption ozordi. Annou vwar bann nouvel an detay. Sit Mission Ruins of Frenchtown in pas en lot letap dan zot zefor pour ki i ganny rekonnet lo nivo mondyal. Pandan en konferans lapres bomaten, Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, in anonse ki Sesel in ganny ofisyelman enformen ki son dosye kandidatir in ganny teknikman konplete e anrezistre pour evalyasyon konformeman avek prosedir Konvansyon Patrimwann Mondyal. Sa konfirmasyon i sinifye ki dosye kandidatir ki Sesel in soumet, ki konpri plan zesyon, bann map, bann balizaz, bann sit kad proteksyon ziridik ek bann dokiman zistifikasyon, in satisfe legzizans teknik ek formel UNESCO. Sa lannen, i ganny estime ki plis ki 100 nominasyon potansyel i ganny prepare partou dan lemonn pour bann pei ki pe rod lenskripsyon pour zot bann sit patrimwann. Sepandan, selman bann nominasyon ki reisi pas verifikasyon teknik konplet ki ganny ofisyelman anrezistre, ganny permisyon pour avans ver letap evalyasyon pour bann konseye enternasyonal tel ki ICOMOS. Globalman selman, apepre 30 a 40 nominasyon ki ariv sa letap sak lannen. Par konsekans, Sesel in reisi zwenn sa group pei ki zot dosye nominasyon in satisfer bann standar teknik strik UNESCO. Nominasyon pou aprezan pas dan faz evalyasyon par bann lezot group konseye avan ki i finalman ganny konsidere par Komite Patrimwann Mondyal. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in demann en bidze 182 milyon 225 mil roupi. Sa bidze pou kouver sa trwa departman, savedir Departman Finans, Departman Planifikasyon Ekonomik e Departman Komers ek Lenvestisman. 18 manm US in vot pour e personn pa'n vot kont e 13 manm LDS pa'n vote. Minis Pierre Laporte in pas an bref lo ki sa trwa departman i fer. Departman Finans i kontinyen avek son manda pour met an plas bann polisi fiskal e ekonomik pour ki i annan soutenabilite e stabilite dan devlopman sosyo-ekonomik nou pei. En alokasyon 76 milyon 290 mil roupi anba vot saler. Sa i en logmantasyon 4.8 milyon roupi konpare avek bidze revize 2025. E sa i ganny allocated prensipalman konm swit. Reentrodiksyon long service allowance, 636 mil roupi. Logmantasyon gratwite pour bann travayer ki lo en baz servis kontinyel, 195 mil roupi. Lenpak aplikasyon 13yenm mwan saler, 13yenm mwan lapey dan son totalite, 590 mil roupi. Lenpak bidze pour lannen antye 2026 pour bann nouvo rekritman ki'n ganny fer pandan lannen 2025, 9.1 milyon roupi. Departman Planifikasyon Nasyonal, Madanm Chair, sa departman in ganny en bidze 6 milyon 245 mil roupi pour 2026, ki reprezant en rediksyon 1.4 milyon roupi konpare avek bidze revize 2025. Departman Planifikasyon Ekonomik i kontinyen ek son manda pour planifye devlopman ekonomik pei e pour asire ki krwasans ekonomik i kontinyen e bann benefis devlopman i ganny distribye ekitableman anliny avek plan devlopman nasyonal. Lobzektif Departman Komers e Lenvestisman se kree sa platform e lanvironnman fasilitasyon komers e lenvestisman, negosyasyon lagreman komers e moderniz lalwa lye avek komers e lenvestisman pour fer sir ki Sesel i touzour reste byen plase pour realiz bann benefis ekonomik. Sa travay i osi ouver laport ekonomik pour benefis sekter prive e piblik an zeneral. Ombudsman Georges Robert in dekrir sa bidze 5,060,000 roupi ki'n gannyen konman tre sere, letan ki i ti pe reponn kestyon lo si serten desizyon administratif ki gouvernman konmela in pran, si in konmans fer lanket dan bann alegasyon lo serten sa bann desizyon, in dir ki Ombudsman pour le moman napa en lalwa anba ki i desarz son responsabilite. Zis bann manm US ki ti la ki'n vot an faver son bidze, bann manm LDS pa'n vote. Deba lo sa bidze ti fer tar yer apremidi. We need to understand that the Ombudsman doesn't have an act at the moment, and this is something that the constitutional review that I'm currently reviewing looks into. That review actually is a systemic review. So it doesn't just look at the Ombudsman in isolation, it looks at the Ombudsman in the context of the Seychelles 1993 Constitution and the landscape for independent bodies and constitutional entities and their special relationship that they have with one another under this modern democracy that is rights-based. So this report will look at multiple facets of the Office of the Ombudsman, which will include human resources and the staff of the office. It does include how does the interaction between the Office of the Ombudsman and the public service orders and these various administrative setup that we currently have. In annan depi sanzman gouvernman. Osi, lo tar apremidi yer, ti annan deba lo bidze pour Komisyon Drwa Imen Sesel, en bidze 9.527 milyon roupi ki Chairman Komisyon, Bernardin Renaud, i dir napa bokou ki zot pou kapab fer avek. 26 manm in vot pour sa bidze, senk pa'n vote, me avan vot ti ankor annan kestyon lo alegasyon labi drwa imen. In annan depi sanzman gouvernman, en seri dimoun ki'n perdi zot plas travay, oubyen serten ki'n ganny promosyon senpleman akoz zot ti siport en parti politik, oubyen zot in montre zot lapartenans a en parti politik e zot in ganny en plas travay. Eski, mon konnen dan zot manda pour zot investigate sa bann keksoz, eski zot in fer li, oubyen eski zot annan lentansyon regard dan sa bann ka, oubyen eski zot prefere ki sa bann dimoun i vin devan zot avan pour zot kapab fer en envestigasyon? Prezan mon pou al lo serten keksoz ki mon'n dir depi 93 ti devret an plas, pa'n an plas. E ozordi nou pe ganny sa bann sitiasyon akoz bann lenstitisyon devret an plas depi 93 pa'n an plas. Si Public Service Appeal Board ti fully functional, sa bann sitiasyon pa ti pou egziste. Si Biro Ombudsman ti fully functional, konman i devret ete dan nou Konstitisyon, mazorite sa bann problenm ki ou pe koze pa ti pou egziste. Si nou public service ti independently established depi dapre nou Konstitisyon 93, ti pou napa problenm. I form parti zot manda to monitor and also, as far as possible, sey implement e try to enforce at least ki the basic rights of individuals i ganny respekte. But we've seen this in the past 5 years, and I do hope the next 5 years i pa ganny repete. Pour dir ki drwa endividi ouswa drwa dimoun, zot basic rights pa ganny infringe lo la. Pour en dimoun i fer konplent, in ganny met deor dan son travay. Premye keksoz ki nou pou dir li, si i annan vyolasyon lalwa, nou pou regarde, al ankour, i sey ankour pour son claim, civil case. Lot, si i annan en vyolasyon son lapwentman, se i pou al kot PSAB. Be la ou pou nonm li PSAB, i pa santi li konfortab akoz nou pa'n ekip PSAB pour fer sa kalite keksoz. E nou, si nou vyolasyon son drwa an sapit 3, anba sapit 3 nou Konstitisyon, wi, nou pou take it up, si zot vin kot nou. Komisyon Lanket lo sa proze lotel lo zil Assomption i kontinyen son travay ozordi. Premye dimoun pour donn levidans an piblik bomaten, sete Prezidan Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty. Pandan sa sesyon, Ziz Mathilda Twomey-Woods ti kestyonn Msye Chetty lo son rol konman chairman komite lokal pour lorganizasyon konpetisyon FIFA Beach Soccer World Cup 2025. Parmi bann kestyon ki Ziz Mathilda Twomey-Woods ti demann Msye Chetty ti konsern rol Assets Group dan sa levennman. Zis pour fer rapel, Assets Group i sa lakonpannyen ki pe konstri sa lotel lo Assomption. Msye Chetty ti fer resorti ki dapre sa ki i konnen, Assets Group ti form parti bann lakonpannyen ki ti sponsor sa konpetisyon. La i ti fer resorti ki dapre prosedir FIFA, sak sponsor i sipoze pey 250 000 dolar. How many sponsors were visibly displayed? If memory serves me right, I believe it was around five, because some of them were already FIFA's sponsors, original sponsors that they bring on board themselves. You knew about Nouvo Bank and you knew about Seybrew's. Were there any other sponsors that you knew about who had contacted you directly for the sponsorship money? I'm trying to establish whether Assets came to you or went to... Okay. So Assets did not come to us at all. In fact, because of my role, I had access to a certain documentation where Asset signed directly with FIFA and the government. Dapre levidans ki Msye Chetty in donnen, kou pour organiz sa konpetisyon FIFA Beach Soccer World Cup 2025 ti kout 13.9 milyon dolar, dan ki gouvernman ti envestir anviron 10 milyon dolar. E letan Ziz Twomey-Woods ti demann Msye Chetty lo konbyen Assets Group in kontribye, Msye Chetty ti dir ki i pa okouran, an dizan ki sa lakonpannyen pa'n zanmen apros li, me plito siny en lakor direkteman avek FIFA ek gouvernman, spesifikman Minister Finans. Unlike Seybrew's and Nouvo Bank, it wasn't paid through the local organizing committee. Would I be correct? The 250,000 from... Oh, well, I wouldn't, from Assets. I wouldn't be able to identify that simply because I'm presuming that Assets would have paid it directly to government or... You never saw it? No, I never saw it. It never came through the local organizing committee's funds or account in Seychelles? No. What came into the account was monies from government. Monies from government, okay. Yeah. So you don't even form part of it? No, we don't. Sa ti en reportaz Angela Rachel. E sa de lezot endividi ki'n vin devan Komisyon Lanket lo sa proze lotel lo Assomption ozordi, sete Direkter Zeneral pour Divizyon Salte, Ranforsi Lalwa ek Permi, Sharon Jerry, e sa ti swiv par Sef Egzekitif IDC, Cyril Bonnelame. Dan spor, Real Maldives i konsolid son dezyenm plas lo klasman lig ler i konn son 10yenm viktwar yer lo zenn lekip La Buse. Real Maldives ti fer en viktwar ekselan lo lekip La Buse, kot sa rankont ti fini lo en skor 12 lo 1. Kot la, Lordy Sinon e Cristiano Essack ti skor kat gol dan sa rankont. Ronnie Bamboche osi ti kontribye avek trwa gol. Le sel gol La Buse ti vin dan trwazyenm tyer sa rankont, e sa viktwar i fer ki Maldives i 4 pwen par deryer lider klasman klib Storm Ithaca, e sa lekip Nor Mahé i reste parmi bann favori ki kapab ranport tit lig sa sezon. Lekip, keksoz ki nou'n fer dan training, nou'n vini, nou'n pratik li la. Epi ki nou'n koz ek zot i enportan ki la, disa la, fodre en pe fitness. E sa, mon krwar, ler zot train avek 11, i donn zot en lavantaz tou. Epi nou felisit sa tim La Buse, i fek formen, i annan zenn manmay, nou ankouraz li pour li kontinyen. Nou'n ariv alafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.